you put it in the holes, be. We will find holes, be. I'll give you 3, ha? Then you put the holes. You put in the holes, ha? Put this one in the holes. Put in the holes. Another one. Another one pa din. Wow. Ang sana yung kamot, napuwa man. Sarang pinig. What? Tunok? Tunok ikaw? Agoy, lura. Uy, malangan na pa ni Lura. Dali rama. Agoy, dili pwede kay matuuran sa manok. Magkalingaw na diri ang manok. Na, magmanaksak, mangatkat na diri ang manok. Let's go, Miggy. Kagulong na ka kay. Ayaw ka. Na holes. No. Holes. Na holes. Tinanong si Miguel ma. Kasi day, mabuhian na siya. Enough na. Another hole. Ang kuna na pan kay. Good. Night. Napan kay. Oma.